Muhumuro, eki ni Rebecca omutebeekanisa kandi puroguraamu egi ey'akeehogo kandi ndi omu ruti nyine Margaret ariyo naatugambira embeera ye na oku yaatandikire na hati ahu ari kwonka kandi ntakushiisha akaire kaawe katugumizemu agire ebindi ebi yaatwongyereraho. Oza kushwerwa iwe ku oine emyaka engana? 17. Kandi we? Akaba ari omu myaka nka 35. Akaba naakukira hamwe? Akaba nankira hare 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 ahabw'okuba n'omuhara omukuru nitwenda n'okwingana n'omukuru. Hati twaba turi omu kyaro nshwirwe, omushaija yaatandika yaagiramu oku yaateganisibwamu nawe kandi obwo naashwerwa nawe owaabaire aine mukaishe omu nju, nawe omukaishe arikumutocharinga kubi munonga ataine busingye. Busha yaatamwa yantsiga omu nju yaaza Kampala yaagumayo. Naaza omu nju yanshobera yandemerera tukaba tutaine kibanja kirikumara gye byanshobera naaza owa tatazaara naamugambira, tatazaara yaagira ati nyowe mbwenu shi niinyenda kushwere? Ati ku nooreeba ngu waaremesibwa ati otahe. Naagira ngu nkiri omwana muto kumara emyaka nk'ena yoona ndi omu nju nyenka, omu kyaro bakaba batumanyisa ngu bakaba batuguma nibatuhana ngu waashamba n'omu nju y'omushaija nooba waagwisa akago nooba waakoze ekikorobero. Shaaha baguma nibangambaho ngu mbakwane ndeeba kukwanira omu nju y'abandi ku baakunkwata, Noogira nkakigamba na tazaara life namugira nti hoona nyowe kantarize kushwerwa enju kandi ndi omwana muto omubiri ka nigwetaaga ka nahitsya emyaka ena etaano ka tariho nkore ki? Ku otamanya n'ei yaabaire naaza n'okukuteerera ka atakuteerera nk'esimu. Esimu zikaba ziriho zikaba zitariho obwire obwo hakaba hariho esimu y'omunju eri ow'eishe kandi atakubaasa kugiteera ngu aze kungambira ebi. Tatazaara. Nikimuziba kugaruka niki? Ningira nk'eby'obutategeragana bakaishe b'abantu ningira mukaishe aine oku yaabaire naamuteganisa oba n'obwire obu bakaba harimu nk'ebintu by'amarogo barikumukorera nk'emibazi oba bikaba tinkumanya mbwenu tinkakimanya kwonka bakaba bagira obutakyengana eshaaha yoona omu famire atari nka mwana bakumutonagaijura. Hati naaremwa naakwata omuhanda naagaruka owaitu naagyenda n'abaana bangye babiri. Mukaba nimutuura nkahi shi iwe n'omushaija? Turi omu katojo tukaba twine ekibanja omu katojo. Nakwata abaana bangye nagyenda nabo, ku yahuriire ngu ngyenzire yaija, ku yaija yangamba namugira nti hapaana nti nyowe kambanze mpumure ndihire n'okwerarikirira omuka naki naki kambayo mpumure naguma omuka yangira ati kangyende ntebekanise ebintu byangye ati ngaruke. Yagyenda ku yahikire Kampala yagumayo nabwo yamara nk'omwaka ogundi, ku yagarukire yaija yatunda ekibanja ntakukimanya nyowe ndi owaitu, ekibanja eki nagikura mpurira ngu ekibanja kigurize. Ku ngu ekibanja yaakiguza naanye ekiniga kyankwata naarugayo naija naija aha naashaba enju aha mpaka banza omu nju eka eri aho ahabw'okureeba ku hariho amaju aho. Ababaire bakama baawe tukaba twinemu obuzaare bari nk'aba tatente bampeereza enju naapangisa naatandika kukora. Haine omukazi ou naabaire naakoriireho obu ndikuza kushwerwa ndikumukorera ndikumutundira ebikade, aine munyanya nibamweta Mukiga ari omu tawuni bakaba nibamweta Kanohire akafa. Naagira naamugambira ati, Oku ori omuntu wangye murungi ati oije nkuhiize otandike bizinesi. Nkaba nyine obusente bwangye emitwaro mukaaga, naabutwara naabumuheereza, yantwara Kabale yanshopingira ebikade naatandika kukora. Abaana naabanza kubatsigira maawe. Boona okataaha nabo abaana bashatu? Obwe nkaba nkiine babiri manya hati obwe nkaba nkiine babiri. Hati twaguma hamwe twaguma hamwe, naaguma ntyo ninyekorera ku naabaire ndi aho ndi aho nimpangisa hati omushaija yaagaruka. Omushaija yagyezaho kunyeshengyereza ngu tugarukeyo. Munyaanyazi akaba afiire baizire kumuziika. Hati aho ei yaagarukiire niho naagaruka nkakoragana nawe ndi aha mpaha. Yaagaruka yantwika ondiijo omwana owa kashatu. Ku yaagarukireyo ati arikwongyera ngu aze kutebeekanisa ayombeke twije tugarukane kuhikayo egyo ruutu ku yagyezire ati yaarwara. Yaarwara yaaba kubi, yaabire kubi bangambira naazayo naamwakiira yaija ampaha naamujanjabira ampaha. Barikungira ngu yaateerwa amashanyarazi naija naamwakiira naamuteeka aha naamujanjaba akarwara nk'emyezi nk'eshatu yonka yaafa. Niho twagiire kukyeberezaho omu bwire obwe, twagiire tugiye kukyebeza rwire rukubi weena ahweiremu. Bamwihaho eshagama bagira ngu n'eshagama yenyine ey'okuza kumwihamu ekaba etarimu bakaba nibanyoroza ngu taine eshagama mutware omu irwariro bamutemu eshagama. Ku twagiire tuta omu irwariro yahika aha kitanda baaza kukyebera kureba eshagama aine kika ki biki biki ebiri kwiha omu kasheeshe kuza kushesha nka mwenda nibwo bamutaho eshagama. Ku baagitaireho bati bakagitaho nka 11. Eshaaha nk'emwe yaakaba twatuma aha b'owaabo twatumayo omuntu amasimu gakaba gatariho Masaka twatuma omuntu yaazayo yaabagambira bakaba nibamanya kwonka twabagira ngu batakategana kwija kwakira amaita ahabw'okuba akaba aine abanywani be emotoka ziri aha twamutwara twaziika. Ku twarugayo naija. Hariyo abakazi abandi? Abakazi abandi nkaza kushwera akaba yataine nabo kwonka akaba abaine abamwe akaba yaabazairemu abaana, ou yaaba aine wenyine akaba ari omwe, nawe abaana bariyo nawe akaguma n'abaana be ori omukazi nawe naareeberera abaana be. Hati ngaruka nguma aha ntandika kutuba n'embeera obwo tukaba turi omu muzigo ninshubura ebikade naki. Katakwombekiire kataine kibanja kataine ki. Ombekire kuriya akaba ari aha mugabo ya ishebo na hati bari omu migabo ya ishe bakaza omu rwanju rw'ebintu bari omu bintu bya ishe. Naija nagaruka natandika kukora nagaruka omu mbeera hati naruga kuriya omu muzigo natunga omuryango gw'eduuka mpa naguma nintamu obucakara cakara natandika kutunda n'amaarwa nka nintunda amaarwa natamu ebaara. Hati omu bwire obu omu mwaka nka gumwe embeera yambeera kubi naareeba ntagishemererwamu naija naajunwa. Ku naajunwa amaarwa. Omu busiraamu? Ee naaruga omu busiraamu naajunwa. Mbwenu nka naaburugiremu hati ndi omu maarwa hati ori omu busiraamu nootunda amaarwa byanshobera. Hati naajunwa. Ku naajunwa eby'amaarwa naabireka. Naaguma nintunda eduuka nka ninshubura amajuta g'okwesiiga g'abakyara na n'ebishokye n'eki nk'ebyo. Naakora eduuka naagumaho. Aho niho bantoorene n'obwa LC ogwo mukama wangye chairman ku baamutoorine ahabwa chairman yandoona nka vice. Twatandika okwebembera ekyaro kyaitu twaguma. Hati bakankyebera kyenda n'etaano nibwo bangira ngu nyine akakooko ka siriimu. 97 bangira ngu oine shukaari. Nabwo nkagyehurira nyowe niinye naagyehurira endwara ezi naabaire nyine ku naabaire ndi aha rediyo mpurira nibagamba shukaari oku erikukwata. Nkashusha nza owa dokita mugira nti haza dokita nyine shukaari. Ati iwe gimanyire ota za omugambire ati gyenda bakukyebere, kukyebera bashanga ngiine. Ohurira ota? Nka ninkira kusheesha munonga, ninywa munonga amaizi na munonga nka nyine endwara y'okweyagura omu bicweka by'ekihama munonga buri bwire niyo nayenze nkizayo ati bakuhe kondomu, nti kondomu ka ntiine mushaija nompa ezaaki, nkizayo ati bakuhe kondomu ka ntiine mushaija bampa ezaaki, hati ku nagiye kukura mpurira bariyo nibabyegyesa, otabitekyereza ogu nawe nayegyesa aha rediyo, ti owa shukaari nonywa amaizi, noyagura ahansi, nosharira ebigyere, ebi byona byona nkaba mbiine. Kunze bagira ngu shukaari ogiine. Angira ati kwonka shukaari tokuza kugiraguza omu private okagibaasa, ati oze omu irwariro oigure fayiro. Naaza omu irwariro naigura fayiro. Hati naasya fayiro ibiri, eya taso nana eya shukaari. Ku naabaire ndi aho kyenda na. Otuuza ku waabaire omira emibazi egyo ohurira waabamu gye? Ku naabaire mira ebijuma mpurira naaba gye. 98 kandi oine na puresha. Nayo eija? Nayo eija. Hati ekyabaire ekibi munonga puresha niyo yareetsire n'ebingi byona munonga. Puresha embeera puresha eyanga kushuuma, ntamu okwerarikirira, ogwo omwana omuto akaba naashoma, aba nkabashomesaho kakye kakye buri omwe omwishiki akaheza siniya fo n'omwojo yaaheza siniya fo, ogwo ati nkanye n'ogwo omuto, nkanye n'okwerarikirira nti obundi nawe arwaire, weeza obusingye bwamburira nabura obusingye, puresha omutima eshaaha yoona bakinkyebera bashanga puresha eri ahaiguru, bakyebera bashanga puresha eri ahaiguru, bakyebera puresha eri ahaiguru. Barikuhindura emibazi kandi obwo ndikugigura n'esente ya puresha teri y'omu irwariro. Hati ku naabaire ndi aho, ijo 99, 2000, nibwo omutima gwe gwatandika kuzaho obuntuntu sayini z'okurwara omutima zirikuzamu nk'ebihengyere aha mutima obuhengyere. Ogwo omwana anyeta antwara Kampala naakutuura, nzayo antwara Murago. Ebi tiby'oburuuru nk'oku orikubimanya. Nka nimpagira Rukwago omuri jiimu ya Rukwago, dokita ogu permanent secretary Rukwago. Muteerere esimu mugambire ebizibu byangye agira ati nyowe tinkiri dokita kwonka ira okoze dokita gira dokita ou yangambira orankoreho. Bagyenda bankorera aha bill ye. Bakyebera omutima bakyebera buri kimwe kyona bampereza emibazi niwe yashashwire. Aho nyija maraho akaire kakye kakye mbagyemu. Hati omuri eriguru eriisho rirwara. Nkaba nintambura mpurira ekintu kyakwatamu kyaba nk'owaagwamu nk'ekinyaatsi nza omu irwariro ngu puresha ebarukiire omu riisho omusi gubarukire. Bakyebera baragura baragura nkyakare garuka nkyakare garuka nyentsya garuka bwakurataho. Bajya kurenda bampandiikira ebara ngu oze Mengo. Nza Mengo. Ijuka obwo zoona n'esente ninkozesa sente ninkozesa sente obu nkukora nyiha omu ka bizinesi ako k'okushomesaho omwana nikwo nkukoraho nikwo tukuryaho nindeebereraho maawe. Nza Mengo. Ogwo omwana ntwarayo. Ntandika naimuka emengo bakyebera ngu reeta emitwaro 36. Nkaha ntiina n'obu yaakaba 20. Nza ow'omwana agira ati kandondaronde. Ku yaabaire narondaronda yaasiha emitwaro 20, puresha eimuka na shukaari. Mba kubi kubi. Antwara omu purayiveti okwo Bunga yaabaire naatuura. Bakamuha emitwaro 30. Nashusha nk'owaatebeekana. Obu ngira bwona nkaba niimira septrin ntakagiire aha ARVs. Hati omu kavuyo gumba wiiki mpeera kimwe amaani. Nkaatsigire nyihisemu eshagama ya CD4, hati nteerera ogwo omwana wangye omuto nti irooko ngiireyo omburize eshagama CD4 bakaihamu zingahi? Kuza kukashanga Dokita wangye aba niwe yanteerera angira ati orahuke otandike emibazi twine abasirikare 500 toine maani orahuke. Hati omwana agira ati eby'eriisho katube tubirekire tugyende obanze otandike emibazi ngaruka. Nyija ntandika emibazi, ku naatandikire nti emibazi mpwera kimwe amaani, mba wiiki, omutima puresha ebeera kimwe kubi eguma neeza ahaiguru neeza ahaiguru neeza ahaiguru, buri izooba nibahindura ogu omubazi buriya nibahindura ogu, ogwashuka nibahindura ogu. Ku ndi aho ezo 2013, dokita akantema ati noomanya ekiro nti aa, hati ebijuma by'okumara bya shukaari bikusiisire ensigo, ensigo zaawe zirwaire n'ahabw'ekyo oshemereire kuba nooruga aha mibazi ya shukaari okatandika ekikato. Nti ekikato ninkibaasa dokita? Nti tinkukibaasa nti oba ompiire ogundi omubazi hatari ogundi ogu ndaakuhandiikira nti mbwenu gura esente nyingi. Nti ninza kuguma nintenda obutundu twangye otu naakozire kare twona ngure. Ampandiikira obujuma mbumira mbumira nk'emyezi ebiri ku ngarukayo ati obujuma ensigo zaawe tizakibaasa kukozesa obujuma nooteekwa kuteeza ekikato. Ba porofeesa baija ngu nooteekwa kuteeza ebikato waaba otari ha bikato nooza kufa. Hati ntandika kuzimba amaguru, amaguru gazimba ntandika kuzimba enda ntandika kuzimba amatama nyikiriza nza aha bujuma I mean nza aha bukato, akakato batandika kunteera akakato. Kwonka obu ntandika kurwara ebironda by'ebigyere ebi noobireeba ebyara oku biri. Aka akagyere nako karwara, kazimba kashohoka bakatwara bakashemeza, buri hamwe nteerwa ebironda by'amaguru aga ag'okureeba nguma ninteerwa hafumuka hafumuka hafumuka, ebimwe bizooka omu bakazi biteera, ndaguza. Obwezi bw'emibazi bya Uganda noobimanya, noozayo dokita akuhandiikira za adirisa gubura tizakugura okize omu famasi 20,000, 10,000, 50,000 nk'ebyo. Ogwo omwana niwe abaire naakora nabwo arikukozesibwa naavuga buvuga emotoka omuri Kampala, buri kasente aku yaabona akantwekyera, ori omwishiki n'omufumbo. Nawe embeera etwire etari y'amaani y'okugira ngu naabaasa. Oriya ondiijo ni muto takaine eki yaakozire taine murimo. Ogwo ku yaakora akampa, ku yaakora akampa, banywani bangye bampa banyamba nka nyine emikago baguma nibanyamba. Hati ensigo ziba ez'okunshaasha, amaisho gafa, amaguru omuriro gwaka omu bigyere, nikiba kishutami ebigyere byakamu omuriro, weeza noronda eky'okukora kimburira. Amagara gaaba mabi. Kuriya maawe akaremerwa kuriya yaabaire ari omu kyaro. Omutabani omuhara akasigira amwombekyireho akaju kakye arimu wenka omunju nawe yazingamu amaguru gazingama naaba atari omunju takwimuka nawe wenka takubaasa kwimuka. Hati namureeta nawe namuta twaza omunju yaitu twembi twatandika kunyoga ndi omwe oshanga buri omwe tihaine okuyamba mugyenzi we twashoberwa bariraanwa nibakunyamba kugira ngu ninkoragana gye n'abantu. Hati ijo niho kibereireho oku okuguru kwaguma nikurwara ebironda nikurwara kubaruka ahansi oku kufumuka oku. Hati n'abantu boona banywani bangye ku naabagira ngu baaza kunshara okuguru bakagamba mama ngu n'oku. Hati ku naabaire ndi aho ijo baija. Ekireeta niburwara ebironda niki? Ni shukaari yonka nikyereeta oburyo osho tubakushukaho amaizi ori haza nk'ahantu nk'ahayokibwa amaizi habaruka. Hati hakibaruka kyaba ekironda nikwo bakushukira amaizi kuza kukajanjaba noreeba ekaija kare kakye kwonka kakajanjaba. Nyowe n'obu naakweshara nk'omuntu okuhata hakanyeshara nti kuza kushara ekironda ekyo kukira n'orutaro. Hati ku mba ndi aho, haija munywani wangye angamba ati haine ekibiina kiizire ati ngu Nuga Bestie kuriya Makanisinge ati nikiyamba buri ndwara zoona ati ija tuze nka nindamburira aha nkoni kandi ntuura ningyendera aha nkoni. Nzayo ntandika kuzayo ati kukyera eitumbi 11 mba ninzayo nibantaha za mashini ezo nibantaha mashini nagiye kukura tinahurira naaba gye nkoni tinaginaga omugongo tigwatebeekana. Ku naabaire akabondo kazimbire tikatandika kukyendeera, waabaire ntarikusheesha ndikusheeshera aha bujuma tinatandika kusheesha gye nkareka eija, naahurira ngu naaba gye. Beitu ori naitwe ningira nohurira embeera Margaret ei ariyo natugambira ei yarabiremu na hati ei arimu. Oishiki ngu nyina natuura aha kandi nawe omwe nka Margaret embeera ei arimu akaduuka koona ariyo natugambira ngu koona bakakarya ebyatsigaire amajuta agu yaabaire naaguza ag'okwesiiga yaashanga goona gaabaire expired yaahika aganaga ahu arikugambira taine ky'okukora kandi taine ky'okurya. Ariyo naatugambira ngu abantu abayaaba aha rubaju ba neighbours be nibo barikumuyamba barikumureetera ekyokurya na buri kimwe. Noobaasa kumuteerera aha simu eri aha screen yaawe waaba oine obuyambi bwona obu oine buri kimwe kyona eki waakuba oine munywani wangye noobaasa kukimureetera. Ariyo naatugambira ngu naayenda maybe yaafuna sente akozese okuguru obundi akaatandika kuyekorera emirimo ye nk'ei yaabaire naakora. Ka tuhumure, puroguraamu n'akeeho.